escalofriantes videos de la caída de aeronave en Filadelfia. En las redes sociales aparecen nuevos videos que muestran el momento exacto del accidente de una avioneta ambulancia que la noche del viernes impactó contra bloques de apartamentos y coches al estrellarse en una zona residencial de Filadelfia, Estados Unidos. Un portavoz del hospital Children's de Filadelfia precisó que la paciente que era transportada había sido tratada en la institución y viajaba con su madre. Según las autoridades, el avión Learjet 55, que partió del aeropuerto Northeast Philadelphia rumbo al aeropuerto nacional de Springfield Branson en Missouri, se estrelló poco después de despegar, a casi 5 kilómetros de las instalaciones aeroportuarias. Las personas que iban a bordo de la avioneta, que incluían a 4 miembros de la tripulación, los pilotos y los médicos, una paciente y su acompañante. What the hell? What the hell?